Un cappeddu cù un cori. Pà fà un cappeddu cù un cori, ti ci voli un fogliu da disegnu rossu è unu biancu, una rampinatrici, i tisori, l'incodda. Piega u fogliu rossu in dui. Disegna a mità di un cori maiò. Taglia cù i tisori. Attenti à suità i cuntorni. Eccu u cori prontu. Appiccica u cori cù l'incodda nant'à un fogliu biancu. Taglia, lascendu un pocu di biancu in ghjiru à u cori rossu. Cù una striscia di fogliu biancu, fà un chjerchju. Metti dui à trè rampini da ch'ellu ùn si sfacci. Aggancia u chjerchju à u cori cù i rampini. Avà, tocca à tè!